Kalau bisa mah gue nyuntik-nyuntik dana lah dikit ini biar gue rada segeran. Ya, lu mau nyuntik dana sama gua. Ya gua nyuntik sama siapa? Set, jadi lu kagak ada ini. Gak ada gua. Gua aja nunggu transferan ini dari bos gua. Ya, sekiranya mah sama, kira-kira gue juga nungguin transfer dari bos gue juga. Iya. Tuh. Ngapa? Itu aja kali ya? Apaan? Itu burung. Itu yang gua taruh di rumah lu nih. Udah apain burung? Sekolahin dikit biar dia pinter. Udah sekolahin sama siapa sekolah? Siapa yang mau ya? Lu di channel nggak? Ada. Itu dah. Hah? Telepon dah. Gua telepon dulu lah. Burung di sekolahin. Ah, kalau udah gratis juga. Pengen gua ngamat lu. Bingung, habisnya mah. Woi, ini diem-diem aja emang nyanyi-nyanyi apa kayak nyanyi? Ayo lah nyanyi lah. Yang enak-enak nyanyinya lagunya. Nyanyi apa kita? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Posisi di mana, Rok? Ini biasa mau ini gadain burung. Ya, baguslah burungnya. Lagi butuh aja nih. Tadi juga gua tebus lagi, bentaran doang. Ya. Udah gua tunggu ya. Oh iya udah. Ntar gua merepet tak kesana ya. Ya, biasa nggak pakai copek lo. Yuk. Siapa sih siapa? Bisnis. Bisnis apaan? Bisnis kentut. Udah lah, gua cabut dulu. Lama kagak? Ya sebentar, kayak Yang bener. 2 jam. Oke. Ada anda lagi aja kayaknya. Lu mau martabak lo. Alright. Orai tempe. Udah, tapi orangnya datang nih. Udah lama banget ngomong temen lu jadi apa kagak ini? Jadi lah nyampe. Bentar tenang aja. Nyampe, bentar lagi nggak nyampe. Ngomong-ngomong si Ipul juga balik aja lagi, ngapa kali? Biasanya dia udah telepon. Bunyinya apa yang suruh balik ke malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Iya. Udah nyampe juga lo. Selamat siang. lah malam. Pagi. Lampu. Oh, iya. Ya, duduk siang duduk. Lah, yang punya rumah siapa? Oh, abang ya? Oh iya. Gua sampai bingung. Ini biasa. Temen gue lagi perlu duit. Lah emangnya udah gak punya duit? Kagak punya udah. Nah, emang demen burung juga, Bang? Ya burung sih punya satu. Itu kayak kandangin mulu. Kirain dua. Emang burung apaan sih? Nah, itu atas. Itu. Burung ini? Iya. Emang butuh berapa duit? Itu mah ada banyak-banyak, Bang. Maksudnya asal bisa buat nyambung besok aja dah sekiranya. Ya iya berapa ngomong dong nominalnya dong sekarang Sih, juga. kalau ada juga langsung ditebus. Iya, berapa ngomong berapa? Ya, yang depannya 5 aja, yang depannya 5. Cuma Oh, warna oke. biru. Warna biru. Lah biru mah gua nggak punya. Coba gua lihat dulu. Tuh, gua petir dulu. Lah, coklat. Coklat. Tuh, berapa nih? Gini aja ya, ini buat gocap, buat ongkos. Gocap nih. Ongkos ya. Gak apa-apa kali. Habis ngantok di mana sih, Bang? Ya, gua ambil nih burungnya nih ya. Enggak. Daripada kagak. Ah, buset. Duit gua. Suwe banget. Ini burungnya. Iya. Aduh, boleh dah. Baik-baik nih jaga burung. Oke, dah siap. Lepasin. Ini burung udah ini juara belum? Buset. 3 kali juara. Juara apa aja? Ya banyak dah. Oh, ya udah. Layu-layu amat, Bang. Kayak kangkung 2 hari. Ya, ilah lu kayak nggak tahu besi jemur sama gua. Itu gua pamit dulu dah. Itu dah. Ya, Ya. ya. Makasih nih. Makasih banyak ya. Ya, Banyak ya. ya dah. Titip nih ya. Ya, udah gua pulang nih. Iya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Dek. Gua bingung ngasih lu jadi gimana. Udah gampang gua mah, lu aja. Hah? Buat lu aja. Bener nih. Benar udah. Hah? Udah tenang aja. Ya, gua makasih banget nih ya. Ya. Oh. Lu main-main sebenarnya melayang begitu. Begini dong musisi mah. Ekspresinya musisi mah. Katanya bukan sendalnya, fiknya. Lempar mah. Itu si Suro kemana kelamaan? Justru kita berdoain katanya nungguin dia kemana kagak nongol-nongol ya. Aku tinggal juga nih manusia. Bete kita jadinya ya. Tuh dia beneran tentu tuh. Datang tuh. Nah, Lu nyengget di mana lu burung? Ya, ira nyengget gak lu? Burung latihan. Lah, juara kan tuh burung? Gua mau nggak tahu juga ada juara apa enggaknya. Ya dia bilang sih bukan itu sebentar. Udah kayak jandanya sebentar dipakai. Ya ilah. Itu ngomong gak ada berapa. Ya, lu kayak amat lagi, berapa? Lu sama gua. Takut amat tuh bagi komisi. Bukan lu bagi nggak enak, weh. Oh, nggak bisa. Ya, lu pelit-pelit sama gua mah sarang lu. Bang Bejo mah, ya ilah masih nanya mulu. Ya. Itu dari mana itu? Dari sono. Dari sono no belakang. Ya, lu punya orang lu, malam-malam bawa burung lu. Ya emang begitu orangnya, kalau bisa sih sendirian aja. Nggak jelas. Kalau bisa rame-rame suka gagal sih emang. Iya. Mendingan kita ke depan dulu dah, yuk. Ngecek ATM, gue sekalian. Siapa tahu bos gue udah transfer. Udah, ayo sama gua juga. Pikiran gua ke burung mulu tuh dari tadi. Gua mau ngapa? Gue takut ngapa-ngapa doang itu mau burung. Kan sekalian maksud gue ngecek ATM, orang rumah ada pesanan juga, titipan, maksud gue begitu. Ya udah. Siapa tahu udah turun. Ya udah yuk, kalau gitu. Ke depan yuk, kita nyari angin lah. Woi Sur, ini kita nyari senarnya kemana? Bang Bejo, makanya picek Senarnya? Itu lu terbalik lu deh, masih muda dia pikun lu. Aduh, apalagi tua lu. Ya, aduh. parah anak muda zaman sekarang. Nih, gara-gara burung, lama nungguin lu. Ya udah, nyanyi lu. Ya, nyanyi apa nih kita nih? Apa aja lah, apa aja. Sur, ini burung lu. Lu belanja tadi beli. Iya, tadi belanja. Juara mana nih? Lagi ngumpul nih. Deh, bentar korek, ngapain lu? Bukan. Apa? Pistol air. Bisa mana begini? Sengaja nih ada pelampung gitu. Wah. Burung siapa ini? Suro. Burung kita, Bang. Berani. Dijual nih. Mau saya jual lah, gade aja lah sama teman mah. Sembarangin. Sembarangan. Oh, maksud gua begitu. Wah, di mana sih? Lu mau gade berapa? Nggak gede-gede sih. 50. Buset. Biasa aja tangan lu. Sekarang kalau gocap, kayak ngerau kacang. Emang muka gua kacang. Terus kan kita mau gadein nih gua nih. Ya, gocap. 50. Gocap. Gocap berapa? Ya peot 50 sama mau gocap. 50 berapa ya? 50 aja lah guru. Pel, maksudnya gitu. Pel, kalau ada mah udah kasih aja, juga lagi butuh. Tadi nolongin temennya. Udah, Jo. Jangan pisahin. Kita komisi kagak. Lu mau gade apa lu mau jual? Gua mau gade 50.000 buru lama amat. Gua mau balik. Burung siapa nih? Udah, burung siapa? Pokoknya lu nggak perlu tahu nih burung siapa, Pel. Yang penting ntar aman, pokoknya aman gitu aja. Dulu deh, kapan? Sendal gua ngeras banget ini kayak bukan proyek. Buset, Bek. Alhamdulillah ini turun sudah. Udah. Iya. Bukan main dah. Mendingan sekarang kita nyari temen deh. Gitu loh. Iya, gua khawatir itu musuh burung. Udah yuk, takutnya kemana-mana lagi. Hujan nih. Nggak boleh sama dokter. Ya, gua sakit. Iya dah. Orang kaya. Ayo, sudah, ayo. Ini lama amat. Ini berapa? 50. Udah nih ya, gua kantong. Gua bawa nih. Ya udah. Bawa kemana? Bawa. Udah sah. Ini digade, jangan lu jual lagi. Teman dulu biar adil. Kotor tangan lu. Kalau kita kagak. El. Oh iya. El. Buset, nih Oh gua iya, sini. Tangan lu. Ini burung juara panjat pinang. Pinang apaan? Soalnya di atas lu udah tadi, nggak di bawah. Pokoknya, yaudah gua udah lo, kelamaan lah. Ada gadean lagi nih. Lu berdua aja, Mis. Iya nih, Bang. Bikin ngiri gua aja lu, malam Jumat begini lu. Emang enak. Buset. Lah ini burung siapa dibawa-bawa? Gigi, gua mau gade burung. Iya. Kali lu ada duit gitu. Gua mau gade nih burung. Lu mau digade berapa? Ini mah burung aja ya, gua. Ini berapa, Cepet? Iya. Cepet. Kali lu ada, Oh, enggak. temenan gitu. Nih. Alhamdulillah. Ya. Burung siapa bener kan nih? Udah lu tanya. Ini burung jaga, lu rawat ya. Iya, Dia kalau lapar dia bunyi. Ini dia kalau lapar bunyi nih. Nah, iya pengen makan. Panin. Ya. Ini gua terima kasih nih. Iya. Ya, udah dikasih nih, enggak dia. Tapi lu rawat tuh burungnya. Iya. Jangan sampai lu kagak rawat. Dulu ya. Oke, Mas Pe. Disuruh ada. Buset, Pak. Iya, dicari-cariin dari tadi. Woi, Bang. Apa, Pak? Si Jamil kemana? Jamil. Iya. Jamil artis. Buset. Burung gua. Itu satu Jamil. Oh, yang tadi. Iya. Tadi lu bawa burung ya? Iya, tadi gua bawa burung. Kemana? Ah, Bang. Gimana ini burung? Lah kan tadi gua beliin nih, apa? Gua beliin rokok sama kopi ini gara-gara si Osi. Buset. Gua ditukar kopi sama rokok. Terus pagi mana ini? Yang gua nyobi. Emang tadi lu bawa burung, burungnya kemana sih? Burung abang ini bang ya? Iya, dia gak ada ke gue. Iya. Gua gade lagi, Bang. Kan Siapa? si Yosi, ke si Tompel gua gadenya. Tompel nih? Iya, Tompel. Nanti kita cari dia nih, si Tompel. Iya. Mau nggak mau kita cari Tompel. Si Iya. Jalu nasibnya Iya, kita cari gimana kesana. itu? Betul. Ya mau nggak mau gimana dong? Wah, lu nggak amanat lu, orang nitip bentar doang lu gade lagi. Kan lu juga gua suruh beli ketoprak. Ya, suruh. Bukannya gue itu si Yosi itu dari tadi ribut lapar aja. Pelan-pelan ketupat lah. Kita cari. Ayo. Ayo. Ayo dah. Ayo. Pada bete. Ada, Dok. Sendal gua ketinggalan, lupa gua. Lu ketinggalan mulu lu. Aduh, pusing gua. Begini nih. Tompel nggak, Bang? Tompel ngeliat tadi barusan. Lu kayak Nah, ini mah. Si Jalu ini. Iya, tadi dia kesini, burung. Gua bilang pertama masih Tompel, ini jangan digade. Dan terus sekarang malu digade berapa? Gede cepet. Dari cepet. Lantaran kita sama cewek. Tangan tuh orang. Bang, Gua mau bocah. lantaran kita sama cewek aja jadi kita kasih aja. Bener emang ya. Buset, si Tompel. Ini rame banget nih ada apa? Yoi. Ada apa ini rame Ini banget? dia ini. Dia kelar Ini dia yang Bang. Ada yang ini. Baskom kuyup. Ada apa sih? Tompel matak. Pistol air. Ada apa Ini ini? burung lu apain? Saya gade. Kan gua bilang apa? Jangan digade. Emang gede berapa Bang dia Bang? Bocah. Kalau sama kita cepet. Buset, pinter kodek dia nih. Sudah cepet. Aduh, Pak. Parah, parah, parah. Paling bisa ngebisnis dia nih, Bang. Iya, pagi mana ini? Pintar. Emang dasar lu sial dangkalan lu. Bener emang ya. Buset. Gue butuh duit, sorry nih. Hei, hei, hei.